Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabatku sekalian dimanapun kalian berada. Saya Rahbini BKI88 akan memberikan tips dan cara untuk menyembuhkan pilek, asma, dan batuk ya sahabat ya. Kali ini saya menyediakan 3 bahan, yaitu saya menyediakan di sini ada jahe, ada lemon, dan juga ada madu sahabat. Itu ya yang sangat bagus sekali untuk kita mengkonsumsi dan aman tentunya. Ini ada jahe, ambil beberapa jahe ya nanti di rumah kalian. Kemudian belilah lemon, kalau enggak ada lemon boleh jeruk nipis. Tapi kalau memang lemon banyak, lebih baik itu beli lemon sahabat ya, karena lemon ini sangat banyak sekali manfaatnya gitu ya sahabat ya. Saya punya madu ya sahabat. Di sini saya pakai madu asli yang dari petani madu yang ada di hutan gitu ya. Kalau nggak ada madu yang dari hutan di rumah kalian, boleh kalian memakai madu saset atau madu yang ada di apotik ya sahabat ya. Beli itu juga asli. Nah, saya akan mengupas jahenya sahabat ya. Mengupas jahe ini kupas sampai bersih kulitnya sahabat. Jangan sampai kotoran-kotorannya menempel gitu ya sahabat. Nah, ini udah selesai sahabat ya. Saya akan cuci bersih. Di sini tutorialnya harus dicuci bersih sahabat. Nah, saya sudah menyediakan yang sudah digeprek sahabat sehingga mempercepat tutorial ini. Lalu masukkan ke dalam gelas sahabat. Semuanya ya. Semuanya dimasukkan, kemudian saya akan memanaskan air sahabat. Nah, sambil menunggu memanaskan air, saya akan mengulas tentang lemon. Lemon itu sangat banyak kandungan, yaitu vitamin C, vitamin B1, protein, lemak, karbohidrat, mineral, kalsium, fosfor, dan zat besi, asam askorbat, dan energi ya sahabat ya. Ya, ini saya akan peras ya sahabat. Peras ambil ya sebagian saja lemonnya, jangan semuanya, lalu diperas ya sahabat. Diperas. Nah, anehnya lagi lemon ini juga bisa membantu memperlambat pertumbuhan sel tumor dan kanker sahabat. Nih sampai semuanya ya sahabat ya. Nah, ini sampai takaran lemon tadi sekitar 1 sendok atau 2 sendok ya sahabat. Itu ya. Nah, ini sangat bagus sekali sahabat. Sambil menunggu air mendidih ya sahabat ya. Jangan di skip-skip, jangan di loncat-loncat ya videonya biar kalian tidak salah paham gitu ya sahabat. Kemudian saya menuangkan madu sahabat ya, madu yang tadi kira-kira ya 1 sendok teh lah ya, atau 1 sendok makan, bukan sendok teh ya sahabat ya. Nah, ini sangat bagus sekali sahabat. Karena madu ini saya ambil dari petani yang ambil dari hutan. Sangat cocok sekali sahabat untuk penyembuhan asma, batuk, dan pilek. Oke sahabat, tunggu ya sebentar. Ambil lalu bincang-bincanglah sahabat. Mungkin sahabat lagi pilek, asma, dan batuk. Nah, ini solusinya. Ini sudah mendidih ya sahabat ya. Saya akan tuangkan air. Bismillahirrahmanirrahim. Sembuh semuanya. Amin. Oke, nah ini diaduk-aduk ya sahabat. Diaduk-aduk. Nah, boleh diaduk-aduk terus ya. Kemudian ditunggu sampai 5 menit ya sahabat ya. Nah, sampai 5 menit ya. Kalau enggak sampean langsung masak aja ke itu ke panci jahenya. Saya akan menyaring ya sahabat ya. Boleh langsung disaring setelah 5 menit, boleh kalian diamkan saja seterusnya, enggak apa-apa gitu ya sahabat ya. Oke, saya akan menyaring ini sahabat. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Yuk sahabat, ini enak nih, sangat segar nih sahabat. Segar sekali nih, selain meredakan atau menyembuhkan penyakit, juga minuman ini sangat segar. Nah sahabat, sudah selesai ya. Selamat mencoba kalian. Semoga kalian cepat sembuh dari asma, batuk, dan pilek dan lain sebagainya gitu ya. Oke sahabat, diminum sehari 2 kali ya.